Już drift autobusem. Trzeci. Patrz, pójdzie. Stoi. Ale to nic nie da, bo wam pójdzie, a ten z przodu stoi. Tamten to ma SR, to jeszcze ruszy jakoś tym nowym Solarisem. Patrz, gdzie idzie. Kilka centymetrów do przodu i trochę do tyłu. To się wyrównuje. No ty wiesz, to na każdym przystanku pod górkę tak jest. Na Sikorskiego w centrum jest to samo, także nawet podejrzewam, nie mają kogo wysłać, żeby go... Co to górka jest? Przestań. Przegubowce się poddały. Już stoi następny zielony? Ja pierniczę. Też wycofa. Ja, ten pierwszy musi być, ten drugi to nawet jakby coś spróbował, to i tak nic nie zrobił. No i teraz już powinien pójść. Po tym mam myśli z tym. No. Idzie. Leci. Jak burza. Idzie. Mógł pociągnąć pod prąd z tego pasa, już się nie zatrzymywać. Dobra, jeden poszedł. Chyba szedł. Następny. Wycofa. Tam nie tak jak wyszło. Nie, to jest mnie tego z kierowca z zielonego wysiadł. Z zielonego. Tak No pokazuje. czego trąbisz? Nie widzisz, że jedzie, no. Czego? Ludzie, jakie to jest trudne wszystko. Żeby z tego białego Jarysia kurwa nie wygrzmocił zaraz, czy co tam stoi. Tu asfaltu złapał. Idzie, tyle ten, no. Teraz to można jechać. No ten biedny zielony teraz zostanie. No, sam się zakopuje. Nie, on jest nowoczesny, no wiesz, pewnie